Torsedoris di Valênsia kondenadu pa insultu rasista kontra Vinicius Júnior. Normalmenti, naturalmenti, óki nu txiga nu odja kel post, óki nu odja tudu kel anúnsiu, talvês nu ta pensa ô nu ta imajina ma lójika di kel nos intervenson li, nos konversa, nos inspirason, nos ilevason é pa ben aplaudi ô talvês kongratula ô kontenti ku es tipus di situason li. Bon, antis di nu entra na nos análisi li, nu ta lé bazikamenti parti di kel notísia li ki ta fla ma 3 torsedor di Valênsia foi kondenadu a 8 mês di prizon i oji pa krimis di ódiu kontra jogador di Real Madrid Vinicius Júnior i primeru Imajina, di 2024, kel-li ta ser primeru kondenason pa insultu rasista na un stádiu di futebol di Spanha ki tribunal dja anúnsia. 2024, kel-li é akontisimentus ki dja ten sékulus en andamentu na prusésu di stória dentu di stádiu di futebol, kel-la é kuzas ki dja dura, é pur isu mésmu ki el ta kontinua ta perpétua pamodi é un strutura kultural ki ka ten punison. Nton, bu ta fla na 2024 é primeru bês ki es ta ben traze un sentensa. I sentensa preferidu oji ki es ta fla é difinitiva, es stabelese komu provadu ki kes 3 reu insulta Vinicius ku gritus, gestus i kântikus referenti a kor di se peli. Prova modi? Ku tudu teknolojia, ku tudu bes ki es ripiti-l, ku tudu ses ábitus ki es ta faze, es ta faze-l sima ki é un kuza ultra sekretu ki foi fetu. Kel-li é asuntus ki na kanpus di futibol, fóra kanpus di futibol, na mídia, na tudu dia-a-dia, na ses filmi i ses atuason, na ses tribunal, na ses parlamentu, na ses lei, na ses jurisdison, di tudu aspektu bu ta odja Pamodi kuzê ki sa ta ben en jogu li sin sin é mésmu kel kultura i strutura di supremasia branka déntu di un sosiedadi. Má kel-li é un konvérsa pa kes ki ta ntende un kuzinha más, ki ta preokupa ku intelektualidadi, ku informason real, ku konxe nos stória ki nu sa ta fala. Nton kes kes ki es ta fla li kes insultu i é bazikamenti pamodi el é afrikanu. Nton, kes gritu jestus é di natureza rasista ki es ta fla i i kel ripitison di sons i imitason di movimentus di makakus ta kauza jugador di futibol sentimentu di frustrason, vergonha, umilhason kon ki konsikuentimenti ta enfrakese se dignidadi intrínsika. Yeah, tudu kes linguajen téknikus li, kanpion, bunitu, i é kel-li ki é situason ki ómi, mudjer i kriansa afrikanu ta pasa tudu dia. É kel-li ki nu ta fla é kel strutura undi ki Frantz Fanon ta txoma-l di terorismu kultural. É kel-li ki nu ta fala del tudu dia ki é legadu inda konsikuenti na menti, na strutura, na stória, na psyche, na, na, na korpu, na alma du afrikanu tudu dia. Inda riba kel sufrimentu di tudu kes séklus di splorason, umilhason, brutalizason, es ta ben ku konversas po skese skravatura. Nen si éra pusível, nen si bu kre faze-l, es ka ta dexa-u skese di ses puzison di superioridadi, pamodi na undi ki es pode, indipendentimenti di ses statutu, ikunómiku, ses intendimentu é ki un di kes 3 ten ki sprimi ses superioridadi. Nton aes na kanpu óra ki es kumesa ta frustra, óra ki europeu dja frustra na undi ki e ka pode mostra-u el indiretamenti ô e ka ten kapasidadi pamodi ka nu skese li sen bu sta fala di un jugador multimilionáriu dentu di un kanpu di futibol tudu protejidu pa kel strutura sosial, finanseru nton es nada es ka pode faze ku el. Nton, kes europeus li, kes spanhóls li, kes brankus li, automatikamenti ses úniku retaliason ki es ten é ben na kel perspetiva di ben mostra-u, ok, bu ta faze más dinheru ki mi, bu é más riku ki mi finanseramenti, má mi é branku. Nton, ses manera di spresa kel-la, úniku manera ki es konxe, ki es sabe, ki é úniku manera lójiku pa es é ben ku kes lójika di reprezenta-nu kómu makaku. Pamodi, ntende, fundason di stória di Spanha, fundason di kolonizason, fundason di kel ki é skravatura e kumesa ku Purtugal, Spanha. Nton ora ki nu ta fala na mesmu fundason di kuze ki é supremasia branka, kriandu kes struturas li na undi ki es bai es leba kel kes ta ntende na ses ideia ma é supremasia branka, ma es é superior. Nton na Spanha sentensa di prizon inferiores a 2 anus pa krimis non violentus raramenti ta iziji ki un reu sen kondenason anterior kunpri pena di prizon. Alá nu ta odja li sen undi kel kuza li sta bai. Purtantu, kes 3 akuzadu li provavelmenti. Ta ben permanese livri a ménus ki es ta kumete otu dilitu. Di novu, es kondenadu, má nunka es ka sta bai. Ken ki pensa ma es sta kadia? Nton, kes 3 torsedoris li ki diklara kulpadu di akuzason tanbê foi proibidu di entra na stádiu di futebol pa 2 anu i kondenadu a paga kustus di prusesu. Uau! Ok, kel-li N ka sta ta persebe. Li sen sen, no, dja nu persebe dretu. Kuzê ki N kre fla é ironia ki N sta nel. Repara. É tudu un farsa, tudu kel-li é pa mídia, tudu kel-li é pa xou, tudu kel ki es sta nel li é sô jugada. Pamodi bazikamenti es ka sta kadia, es ka sta kunpri péna, advogadu ta fla-s pa es diklara kómu kulpadu i es kuzê ki es panhadu ku el li? Proibidu di entra stádiu di futebol pa 2 anu. Uau! Xinta N ta oia futebol na tilivizon, N ka ba stádiu, big deal! N ka kunpra bilheti, N popa nha dinheru, N fika dentu kaza, N oia futebol, N fika ta txoma Vinicius di makaku dentu kaza. Ago ki es ta larga na txada ses konportamentu. Nton, es paga kustu di prusesu. É kel-li ki nu sta selebra li sinsin, é kel-li ki nu sta fala sima ki é un kaminhu pa inisiason di mudansa, kel-li é 2024. Nu sta fala di Spanha. Nu sta fala di Europa. Pa ken ka konxe strutura di supremasia branka, kel-li talvês é grandi notisia. Nton, na se konta di X, Vinicius, ki ki é di seleson brazileru, nton e skrebe e fla, Txeu pidi pa N ignora, otus fla ma nha luta é en von i ki N devia somenti djuga futebol. Ala kel kuza li, kel strutura li ki N fla nhos. Lenbra ora ki LeBron James ô kualker un des, ô kualker jugador, ô atleta, ô entertainer tenta fala na kistons mesmu di pulitika, strutura rasial, di injustisa, kuze ki es ta fladu? Silensia, kala boka bu djuga. Memu Vinicius li e ka nen da konta di kel-li talvez é igual ô má pior di ki ora ki es txoma-l di makaku ô faze barudju di makaku na stádiu. Pamó imajina el mê ta fla, es fla-m di kuzê bu debe sô djuga futebol. Má komu sénpri e fla, ami é ka vítima di rasismu. Ami é un, mó ki e fla, algoz di rasista. Kel-li é primeru kondenason penal na stória di Spanha. É ka pa mi, é pa tudu pretu. Imajina, pa tudu pretu modi? Vinicius, bo kel-li es faze-l pamodi é bo, es faze-l pamodi bo é famozu, es faze-l pa es tenta linpa ses imajen, es faze-l pa es tenta da pa dodu. Pamodi, óki nu ben odja stória mésmu di Vinicius i tudu kuza ki es faze, Kel-li é talvês di kel mínimu. Ka nhos skese di kel bonéka ki es nforka, ki es prinda na ponti i várius otus kistons. I kel-li é pamodi Vinicius é sta róstu di talvês futebol ô di FIFA na mundu gósi. Má kantu stórias na tudu país di Europa i fóra di Europa ki afrikanu, na mundu árabi undi ki afrikanu ta djuga, kel-li ta kontise. É lójika ki nu sta fla, nu ka sta li na intervensons pamodi nu é ka kes ki ta pensa ma mudansa ten kontise na struturas undi ki paízis i nasons ka sta dispostu a konta verdadi pa ses kriansa. Mudansas real ta kumesa ku stórias realistiku pa konta povu kenha ki siviliza Spanha. Bu ten ki konta, bu ten ki konta bus kriansas me mourus afrikanus sima Vinicius ki siviliza Spanha, ki trazeu kultura, ki trazeu musika, ki trazeu bus instrumentus musikal, ki trazeu abitus i gastronomia, ki konstrui kastelus i nxinau siviliza, ki funda Barcelona i tudu kel strutura la sin sin ki tornau oji bodona, Tudu kel bu mandon ki bo é la sin sin bu prendel a partir di mumentu ki bo bu foi sivilizadu pa kuazi 1000 anu pa afrikanus. Enkuantu es ka sta dispostu pa traze kel narativa li, enkuantu es sta ta kontinua ku lavajen di stória nun perspetiva branka li sin sin, ninhun kuza ka sta ben muda ku kuze ki es fla la. Notisia ta flau ma kes 3 akuzadu li ki dja provadu kulpadu Na meiu di kes sentenas di kazus ki kontise, ô milharis na mundu interu ki ta kontise na kanpu ku jugadoris di futibol afrikanu ki ta pasa pa kes insultus li, kel-li é sinplismenti más un. É ka ta ben ser nada diferenti, es ka sa kadia dja es pidi diskulpa, repara, es é bon na pidi diskulpa, es é bon na papia ses realidadi ki es ta xinti, ses raiba, ses ódiu ki ben désdi ténpu di skravatura, pamodi kel ódiu é ódiu ao ómi branku, ao ómi afrikanu, kel ódiu ao negru, kel ódiu a kel prétu, kel ódiu a kel jóven afrikanu, kel-la ki é kel luta di ses, é kel-li ki é ses géra, kel-li ki é ses disputa ki es ka sabe para ku el. Nton ora ki es xatia ki es ka pode sukundi-l más es ta spludi. Ma nos dja nu sabe ma strutura di rasismu, pa nhos ki ka sabe, nhos ten mania ma rasismu si un afrikanu fla ma el ka gosta di branku ma kel-la é rasismu, kel-la é prekonseitu. Rasismu é un strutura undi ki bu ten puder ikunómiku, bu ten puder pulítiku, bu ten puder strutural pa bu disidi distinu através di pulítikas públikas ô privadu bu ta konsigi kondisiona movimentu di un indivídu, grupu ô un rasa na bazi di struturas di bu opinion, na bazi di struturas di bu pulítikas i sima nu sabe afrikanu ka ten oji en dia kapasidadi di izerse kontrolu i disizons riba di europeus. I na kazu kontráriu, nu sabe ma ken ki ta kontrola distinu di planeta é es. Nton, bazikamenti, óki nu ta fala di rasismu, é más ki só kel europeus ta grita Vinicius ma el é makaku. É más ki es prinda kel boneka di buraxa ô kel boia ta prinda di kel ponti. É mutu más ki struturas di meru opinion li. Es es ta faze-l pamodi, repara, es tene tudu un strutura jurídiku ki ka ta puni-s realistikamenti. Pamodi kel-li é ka nun tipu di punison, kel-li é ka tipu di idukason. Na kel sentensa ki es lé li, es ka fala na nun idukason, es ka fala na reabilitason di kes indivídus li, ki es ta kontinua ta ser kes mésmu indivídus pamodi bu atxa diskulpa ki es pidi li, nada ka sa ben muda. I Vinicius ta pensa ma el e sa ta konsigi algun mudansa li sin sin, ku kuzê? Ma el ki ta ben I pô kes rasistas na ses lugar. Li sin mo ke fla, kel vitória li, imajina, primeru kondenason na penal di stória di Spanha é ka pa mi, é pa tudu pretu. Pa tudu pretu, Vinicius. Bo inda bo é na kanpu es ta gritau komu makaku. Bo sabe afrikanu kuzê ki sta pasa na mundu europeu tudu dia. É kel-li ki é vitória? Pamodi kel-li sô ten aver ku futibol, é na stádiu di futibol. Nton é kel párti li ki otus rasista ta ten medu, vergónha es ta sukundi na sónbras. Kazu kontráriu, N ta sta li pa N kobra-l. Obrigadu La Liga, obrigadu Real Madrid pa djuda-m nes kondenason stórika. Sa ta ben más! Ya Vinicius. Thank you. Obrigadu pa tudu ku sa konsigi em prol di black people. Nau, kel-li é pa bo. Kel-li é ka pa kuletivu. Pamodi nu ta kontinua ta odja rezultadu di tudu kes ason di ses li kontinuamenti na La Liga, na Fransa, na Inglaterra, na tudu kes lugaris li. I kel-li ka sa ben po nun des ku medu. Pidiu diskulpa ku es ka pode entra stádiu. Nau, Vinicius, sima N flaba antis, Vinicius, talvês si bo bu tinha konhisimentu di bu stória di komu un afrikanu, stória di bus antipasadus i kes di La Liga ki sabe dretu ta sukundi-l, kuma es ta inxina kela pa kriansas, nu ka ten ki preokupa ku ben xinta talvês di li un ténpu pa es ben grita-u abo komu makaku, pamodi es ka es ta ntende ma bu stória ka ben di makaku, ma bu stória ben di kes ki siviliza ses antipasadus. Si ten makaku na kel stória li, é es. Si ten poku sivilizadu konxedu ma stadu na gruta é es. Kel-li nu ka sa fla pa meru opinion, nu sa fla pa faktus istórikus. Nton, é kel kiston li sinsin, tudu kes insultu, tudu kes pontus li, rezultadu mudansa é di kuzê? Nton, bu ten un un onda di apoiu a kel atakanti brazileru li, un monti di kanpanhas lokal i internasional i ki inkluindu, es ta fla ta inklui Kriason di un kumité anti-rasismu di FIFA formadu pa jugadoris. Big deal! Kes kuza ki nhos ta pora pá na ombra o ki es ta djuga li, FIFA say no to racism, di novu. Rasismu el é strutural i ikunómiku, el é forti. Nhos ka kre muda kela ku nhos splorason ki nhos ta kontinua riba di Áfrika, roubu kontinu. É ka ku kes. Bilhetinhu ki nhos ta poi la ki sen muda nada. Nen nhos ka sa ta iduka ninhun adeptu di nhos, kuze ki nhos sta nel li e ben da ma nhos sa ta kauza mudansas li. Kel disizon li e otimu notisia pa luta kontra rasismu na Spanha, ja ki e ta repara kel danu sufridu pa Vinicius Junior. Repara kuze? Bu ta txoma un omi di makaku? Mo ku sen repara-l kela? I e ta envia un mensajen klaru as pesoas ki ta ba stádiu di futebol pa insulta ki La Liga ta ben identifika-u i ta dinunsia-u. I agosi nhos dizenvolve teknolojia, nhos tene teknolojia di odja bola ta entra na linha na frason di milésimu di sugundu, nhos ka tene pa odja brankus ta txoma afrikanus di makaku dentu stádiu? Ya! Ta dinunsia i ta ten konsikuensias kriminais. Kal konsikuensia kriminal? Bu ka pode bai stádiu pa 2 anu? Big deal. Maioria di kes gentis li ta xinta na kaza es ta odja jogu é na fut é na tilivizon. Ba stádiu é un priviléjiu ma es ta konsigi faze-l trankuilu. Es ta prifiri txoma un afrikanu di makaku ki ka bai stádiu ki fika boka kaladu. Nton tudu kel kiston li duranti audiénsia reus labanta un karta ki es ben skrebe li sin sin ta pidi diskulpa Vinicius Junior. a La Liga y a Real Madrid. Diskulpa, ba iduka bu kabesa, é kela ki é maior diskulpa ki nu meste li sinsin. Ka so iduka bu kabesa, transforma ikunomikamenti, liberta Afrika ikunomikamenti, dexa-nu iduka nos fidju y nos instituisons di forma indipendenti realistikamenti, ki ben ku kes marketing li di ingana kada un. Real Madrid fla ki kes reus dimonstra arrependimentu na ses karta. Repara, es é tudu europeus ta funciona nun kódigu. Imajina, Real Madrid, kel é adeptus di Valência. Ma kuzê ki es ben fla? Es es ka ta pega ses povu pa es kondena li. Real Madrid fla ki kes reus ta dimonstra arrependimentu na ses karta. Es pidi pa torsedoris y ki tudu trasus di rasismu y intolerânsia pa ser banidu di konpitisons europeias. i disportivus. Ya, ma idukason, formason, informason ki é inportanti, Real Madrid kel-li ka krê invisti na el, ki ka ta kusta-s txeu, kel-li ka krê invisti na el, pa e paga milhons na jugadoris, pa e kobra milhons na bilheti i bende merchandise. Kel-li sta prontu pa el. Real Madrid, ki juntu ku Vinicius Júnior atua komu prumutor partikular nes prusesu, ta kontinua ta trabadja pa pruteje kes valoris di ses klubi i eradika kalker konportamentu rasista na mundu di futebol i na sporti, akresenta klubi en kumunikadu. Ya, big deal Real Madrid. So ku ten ki ntende ma kes povu o ki bai stadiu Aes é sidadons di Spanha ku un kultura ignoranti i rasista, nton es ka sa bai di repenti pamodi es entra na porta di bu stádiu pa es ben ntende u xa-m para, xa-m muda nha konportamentu totalmenti pamodi sinon N ka ta ben kel stádiu li más. Ya, nada di kel-la ka sa ben muda ses konportamentu pamodi es bu pode ti konte-s pa es ka grita-u. Vinicius i tudu kes afrikanu di makaku, ma na ses dia a dia é kela ki é ses vida e ses konportamentu. Foku ka divia ser Vinicius Junior, nen jugadoris, nen stadiu di futebol, é ka keli ki divia ser man. Foku divia ser ma é kel lojika, o europeu, nasons europeu ka sa ben aborda kel kiston di libertason real di povu afrikanu. Nton, konsekuentimenti, é kes tipu di asons li insignifikanti ki alguns i munti ta ben aplaudi komu real transformason i mudansa. Vinicius djuda Real Madrid a konkista titlu i tudu kes kanpionatu, tudu kes milhons ki ta ben jeri pa futebol di Spanha, pa kultura spanhol, pa liga spanhol i en retornu kuzê ki ta kontise? 16 insidenti di abuzu rasista kontra Vinicius foi relatadu a prumutor spanhol pa La Liga na kel ultimu 2 temporada. Keli, imajina, Vinicius kes ben diteta sentenas di La Liga. Ó ku ben djuntal kantu ki el ta da na mundu interu. Afrikanu ta kontinua ta sufri i padese pamodi falta di kunhisimentu. Europeu ta kontinua di mesmu forma ignoranti, ka ta ntende puzison. Pamodi é tristi ora ki Spanha ta ben txoma afrikanu di makaku, sabendu mutu ki ben ma ses kultura, ses sivilizason ben di afrikanus di peli sukuru, mourus. Es sabe-l dretinhu. Nu da nomi a ses sidadi, nu konstrui kastelu, nu konstrui universidadis, nu konstrui ospital, nu nxina-s múzika, nu nxina-s kume, nu nxina-s arti finu di ilevason di povu afrikanu i en retornu anos é makaku. Pas pa Áfrika kontinental.